Ini kondisi saat ini setelah cuma diobati sekali karena si empunya kandang agak sakit tuh, sudah kempes mukanya tapi belakang ada benjolan. Nah itu udah kempes kan, pipinya di seputar mata sudah kempes. Ini cuma sekali diobati kemarin karena ya saya sendiri pusing. Sudah sembuh lur, diobati sekali pakai super tetes.